Nomoro siddi iyaro setangnge yassakkirengngi ko ramalangngi. Yang kedua, de'pa gaga dosa pura napigau ri gau engkana pura pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tempat doa yang paling mustajabah dan pintu langit terbuka di saat orang berbuka puasa. Makanya doa itu ketika orang berbuka, sitongenna ko meloi lai yaccuri tonga ketentuanna, to minu jolo, aja na to manre, nappa millau doang. Makanya doa zahabaz zama'u wabtallat, itu sebenarnya doa dibaca sesudah pas maddusa, de'na sebelumna. Sama dengan Allahumma laka sumtu. Itu ulama menganjurkan to minu jolo nappa ibaca. Nasaba di situ kita berdoa. Iya ko zahabaz zama'u engka telah basah tenggorokan. Nah, de'pa namarica tigaro'na teko de' napura buka. Sehingga dia mengatakan minum dulu air putih, baru berdoa. Nasaba dua hadiah yalengi tau mappuasa. Di saat dia berbuka dan nanti kelak di hari kemudian. Okkoni ro matu ko berbuka tauwe makanja. Dua tu biasa natakkalupa tauwe. Nomoro siddi narekko nakenna musibah, yang kedua narekko napole nyameng. Nah, iya ko tau nakenna musibah diberi nasihat, itu sering kita mengatakan bertakziah. Tapi narekko engka tau yale pappedalle, maderri to tu takkalupa. Nabottingnge makkokkoe mario marennu ladde. Apa iyaro bottingnge napuji ladde tauwe, namu iyaro de napura botting macinna ladde to. Bahkan pura botting maderri macinna mopa. Makanya ibadah inilah saya wasiatkan kepada mempelai laki-laki dengan istrinya tercinta bahwa membina bahtera rumah tangga de itu namagampang, Dinda. Masing-masing ada tantangannya. Tapi yang jelasnya, iya ko engka aga-aga iyoloi, naipasanre lokko mo Puang Allah Ta'ala, insya Allah pasti nalomoyangi. Nasaba de to sigaga aga-aga yoloi, narekko ibawa lokkoi Puang Allah Ta'ala, de namaringeng. Nasaba alena mato makkeda, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nanigi-nigi tau mabbu sewa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppe'i pole ri sininna masalana. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Yalettoi dalle polokko de'e nengka nasa'na-sa'na. Jadi sitongenna iyaro masalae ihadapie, ciddimi kuncinna, tawakkal. Makanya tu paddoangenna bottingnge tellu, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau saya biasa dicukupkan empat, mesti ada takwa. Jadi yako makkeda yako Facebook e samawa, ya akkadaki idi samarata. Samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Yako samarata, sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nasaba kunci segala keberhasilan membina bahtera rumah tangga, katakwaan ni kuncinna. Nasaba iya orang bertakwa itu pasti massempajang. Iya ko engka masalana, Pak, engka tu passempajang, ko engka masalana, de naparewa lokki sempajanna. Toli makkedami, magi je Puang napakoka, massempajang moka, mangaji moka, toli massumbang matokka, de to gaga tau jari nyawana. Mape napoleka masalah. Sebenarnya masalah dalam rumah tangga itu adalah cara untuk meraih kasih sayang yang terbaru. Makkedai gurutta, iyapa tu namerre batena makkunrai makkaddo ko pura codo tasipulesso. Makna sakinah narekko pura masussa. Makanya yang kita mau bangun adalah rumah tangga yang sakinah. Tania rumah tangga yang berduka. Itu. Aja natoli paterri beneta, aja natoli sussai lakkai. Iya ko lakkai, appamu kuncinna, Dinda? Apa kuncinna? Yang pertama, kunci pertama di saat dijemput dan di saat dilepas. Iya ko melo engkai pole, asijaki duppai dengan senyuman. Aja tonro ko kamara'e ko engkai pole lakkaita, assuki duppaiwi. Itu adalah sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah. Magai? Ternyata narekko polei puru lakkaie namasija benena lo jempui, bahkan turun di tangga untuk menjemput suaminya, napampengi jama, nappa napoda alhamdulillah, salamani lettu, sininna sussana purae noloi okkoro jama-jamanna, tadde maneng iyatu. Sehingga rumah tangganya tenang, degaga masalana kantoro'e natillo bolana, degaga masalana okkoro jama-jamanna natillo bolana, karena sudah hilang tadi di depan tangga. Iyami ko tama pi bolae, tama kamara'e, maderri tu maccio ko bolae sussa, tapi iya ko memang yolona dengnge duppai, insya Allah. Atau ko yolona pintue, ita duppaiwi, ajamaki, tabaui limanna, aja na mega pakkutanata, tapoda bani makkeda aga wakkibuarengngi sayang. Kopi, teh, atau air putih. Aja takkeda tu pole, mau nappa kadele pole tadi bunga masuk. Oh, iya kan pakkutanana. Pangka makkunrai makotu na coco wartawangi. Depa natuda lakkaina najinna pakkutana. Tapi kami to katani lakkai parellu ditanai makotu. Iya nengka lakkai kajokka-jokka de napau-pau. Rewa de napau-pau, wedding meto itanai. Nah, kemudian yang kedua, narekko melo ijokka, tantara toi. Wah, ya kuwita gereta-geretana lakkai tawasengi onna ara. Apa asangngara to? Alhamdulillah. Makanya upasengi, jagaiwi lakkaita, ko melo ijokka utamanya doakan. Engka napagguruangeng dua tellu tau panrita pahikmah, saya dapatkan di beberapa literatur, makkeda iya ko melo ijokka lakkai, illau dongeng. Ajamaki nappai bau limanna, kemudian kita baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Engka towi ta tau panrita mappagguruangi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Engka to sambungi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha wa rasul fattabi'uni." Ah, yuhibbukumullah. Jadi engka tambai wa rasul limunrinna, iya ko natambai wa rasul biasa itu tujuannya untuk doa. Iya ko nalai untuk ayat de natambaiwi. Sehingga biasa ko mejokka lakkai ya jamaki, tabau limanna, tabaca iyaro. Nappa sapu-sapu pali-palinna, nipoda makkeda salamaki deng utajengi tu rewa matanna pappeneddinna. Iyami ko mejokka lakkaita nakkeda mena lo nasa jokka no. Iya naleppa warung enang kana dara macantik nasa makanja iya makkunrai na baineku. Magai kesalahanna makkunrai karena dia tidak memperhatikan. Nappai dua. Yang pertama, yang kedua, okkonro manrewe. Laki-laki itu tajagaiwi. Maderri ka tia marepo sampaikan makkeda torone dua ulunna. Ulunna yase siba ulunna yawa. Iya, jagai ulunna yase, aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Nah, itu. Bettuangan aja nakakita-kita, jaga kecantikan, jangan sampai puraki boti dena jampangi alewe. Yang kedua, jaga makanan, engka tu makkeda akko napoji nanre lakkaita, itu dihidangkan. Iya, engka tu makkeda akko napoji, akko napoji nanre. Itu penting kita sampaikan nasaba iya tu ko siulangi pertama, masih mulus. De to tu gaga masalah. 2 bulan nanti, mammulani muba sipa aslinna. Iya ko genna ni 3 pulang aslinna tongenni itu. Jadi kalau mau mengetahui sifatnya laki-laki, nanti 3 bulan ke atas. Iya ko sicanri mopi te, de gaga asli okko tu. Nasubbu menang mopa tu kekuranganna. Ko botting parui masih mudah memaafkan. Tapi matu ko genna ni 3 pulang, di situ aslinya. Kita akan mengetahui sifatnya masing-masing. Tapi de to tu gaga tau suku-suku tonga. Iya ko makkeda meka mabbaine iya, meka mallakkai. Iya ko engka lakkai suro mammekko, mammekko, isuro mannenna, mannenna, isuro maraja saddana, maraja saddana, isuro padanniki saddana, madanni saddana. Aja natallakkai, televisi bawa natelli. Televisi me tu isuro mannenna ipaddei, ipajala bawa, isuro mammekko ipaddeangi selesai. Eloki ko maraja saddana tambah-tambahi volumena. Iya tu makkunrai maderri suro mammekko, wuh, de paja mannenna, makkeda ammekko, nenna maga. Isuro cinta ilawi pendapatna, maga pendapat te, nasa de bisa gitu. Jadi makanya maddupa-dupa tu. Makanya nanti rumah tangga akan dijalani, silahkan. Insya Allah ada kemudahan. Kemudian, iyaro idi ogie, hampir semua. Iyana melo tama ramalang, mappabottingi, ha? Iyana ko na uleng Sa'ban, lai tengngana uleng Sa'ban itu sampai mendekati Ramadan, mega botting. Sebenarnya de'na salah. Justru kalau kita kejar dalam nilai agama, engka ciddi tau panrita loppo, asenna Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Engka kitta noki tu kitta Ihya Ulumuddin. Iyaro Imamul Ghazali narampei makkada engka wettu berhubungan badan makanja ladde. Wedding papole barakka najajia tauwe wija-wija tau panrita. Iya. Narampe Imamul Ghazali. Kegana wettu iyaro? Menurut penjelasanna Imamul Ghazali, tania menurut iya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkada iya ko ramalangngi pas pura buka tauwe na berhubungan, nappai pura minu, depa na pura manre nanre ro, minu bammi, maddusa bammi, nappa berhubungan, natakko monro dare tu makkunraie, makkada Pangulutta Imamul Ghazali, besar kemungkinan anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Nggih. Tapi de napuasa tau ya, purani buka. Salah parengkalinga kamaki. Makkeda berhubungan jolo nappa buka, weh, salah-salah ladde tu. Panrase stase. Makanya berbuka dulu, minum air putih, tapi belum makan, maddusa bammi. Kemudian berhubungan, natakut menyebabkan istrinya hamil, makkeda Imamul Ghazali, besar kemungkinan anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Nah, iya. Aga alasanna? Makkeda tau panrita jelaskan iyaro pendapa'e, naseng nomoro siddi iyaro setangnge yassakkirengngi ko ramalangngi. Yang kedua, depa gaga dosa pura napigau ri gau engkana pura pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, tempat doa yang paling mustajabah dan pintu langit terbuka di saat orang berbuka puasa. Makanya doa itu ketika orang berbuka, sitongenna ko meloi lai yaccuri tonga ketentuanna, to minu jolo, aja na to manre, nappa millau doang. Makanya doa zahaba sumau wa batal itu sebenarnya doa dibaca sesudah pas maddusa, dena sebelumna. Sama dengan Allahumma lakasumtu. Itu ulama menganjurkan to minu jolo nappa ibaca. Nasaba di situ kita berdoa. Iya ko zahaba sumau ketala basa tenggorokan. Nah, depa namarica, tigaro'na teko de napura buka. Sehingga dia mengatakan, minum dulu air putih, baru berdoa. Nasaba dua hadiah yalengi tau mappuasa. Di saat dia berbuka dan nanti kelak di hari kemudian. Okkoni ro matu ko berbuka tauwe makanja ladde, tapi de nacocok ko imang. Manrasai ko Pu Imang. Mesa nasappate, kada kinri lo, nakeddeng. Ah, ini makanya saya wasiatkan. Inilah yang mungkin diikuti para ulama, tau matotta riolo, na mega napabbotting anakna menjelang Ramadan. Mega apa tu idi makkeda ina macapa toha? Magi aja kamma, de nulle perrengi ko ramalangi. Ah, itu sebenarnya kuncinya. Yang kedua, iya ko purai botting tu idi ogi e, de gaga napigau kecuali pertama itu massiara kuburu. Iya na pura botting iya essoe bajanna tappa massiara kuburu. Magai, ternyata narekko melo isappa hakikatna, itu paling benar. Magai, engka yaseng tawassul. Iyaro tawassul menyandarkan sesuatu melalui proses mendatangi orang-orang soleh. Barakna loki siaraiki buru'na wallie, nappa yillau doangeng, nappa tu millau doang. Eh, Puang, talengnga barakka, anak-anak dan keturunanku talengngi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe. Iyanaro ampai isuro lojo massiara kuburu sebelum berhubungan, supaya matu anakna wedding lolongeng barakka pada barakkana ro tau panritae, loi nasiarai. Makanya pengantin baru itu disuruh siara kubur, tania kiburu na nenena iyaro bettae. Tania tu iyaro nenena de na manessa. Isuro lo siarai kiburu walli, kiburu tau panrita. Nappa nillau doangeng iyaro tau panrita, nappa millau doang to Puang Allah Taala, de na ko tau mate mangillau. Okki Puang Allah Taala. Makkeda, "Puang, talengnga barakka anak-anak dan keturunanku kala, talengngi barakka, pada barakka engkae talengngi tau panritae." Itu namanya bertawassul kepada para ulama dan para aulia. Iyanaro ampai lao massiara kuburu, mega midi de napahangi. Lao massiara kuburu sininna nenena, mappamulai bettae gangka pabotoe nasiarai maneng. Aja na. Iya tona tu ampai mappacci tauwe. Nasaba iyaro mappacci paddoangeng to sebagai tapaul, sennuangeng istilahna. Magi na to mappacci supaya didoakan. Iya tu ampai to yollie mappacci, tania tu tau sembarang. Pu Imang, orang-orang terhormat, pejabat, pegawai sara, magai supaya didoakan oleh orang sebelum dia menikah. Nah, iyaro sitongenna hikmahna kenapa kita orang Bugis itu banyak tradisi yang dijalankan. Tapi tradisi itu tidak dilarang selama tidak bertentangan dengan agama. Cuma mega mi tau nasaba de napahami hakikatna tradisi e, sehingga nasalahkan. Engka to salah-salah memangi. Nah, ini yang penting saya wasiatkan. Makanya saya wasiatkan kepada ananda, tidak apa-apa kita berziarah. Di Sidrap ini banyak makam para wali. Engka kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, engka kiburu'na gurutta Sayyid Karama, ada Sebodi, ada Sebojo, banyak. Mega ko Sidenreng Rappang. Karena kita Luar biasa, Mas, tau panrita to ku Sidenreng. Makanya ziarahi, iyaro parellu lai ziarahi ro. Kemudian kita doakan, kemudian minta kepada Allah supaya lengi barakka. Aja kamma namatu dari paddoangetta natarima Puang Allah Taala. Apa itu botting parui tarima paddoangenna. Ina tu ampai upasangi malada ditarima aja. Itu si wakkada botting masih jadi tarima si paddoangetta de. Magi wakkada dari banyak orang itu, Pak, narekko baru pura botting, engka niatna menunda punya keturunan, aja lalo. Iya nangka baru-baru menikah kemudian menunda punya keturunan, maderri tau make itu degaga wijanna. Makanya di saat ada orang pernah melakukan itu, suroi massempajang sunat toba, kemudian baru bisa diberikan keturunan. Makanya wasiatkangi nasaba iya tu yasengnge keturunan pole ko Puang Allah Taala. Namo maga bateta makkuraga ko de nalengi dalle de. Makanya saya wasiatkan ada beberapa yang dianjurkan Rasulullah. Iya ko tako puraki botting na marejjing-rejjing engka wija-wija, agak lama prosesnya belum ada, engka motu dua tellu pakkuraga. Nomor sidi, saya pernah mendapatkan satu kitab yang ditulis oleh salah seorang ulama dari Sumatera, bahwa ketika ingin berhubungan badan, baca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali. Tapi mega ni tau de nabaca, nasa wetta pate. Ede tona iya ko to sideppe, iya ko to pura na massempajang sunna issa, ko meki malai monrinna issa, tapi iya tu berhubungannya makanja ladde dua onrong. Imonrinna loro sibawa yolona imonrinna subuh. Iya. Engka haddese'na Nabitta najelaskan tau panrita secara isyarat. Makkedai Nabitta, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Jadi, ko meki tama ko kamara'na indo ambo tako setengah soi, takettu pintunna. Itu isyarat. Iyanatu naipodang gurutta Profesor Doktor Arifuddin, okko gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, napodangi gurutta Profesor Doktor Arifuddin, wettunna botting paru. Makkeda, iya ko melo ko jajiang wija-wija matuntu paddissengeng agama, cinta kepada ilmu dan agama, imonrinna loro makkibua, de musiladda pattuju itu. Alena memang totu melo massikola pesantren. Iyami ko imonrinna issa maraji-raji itu. Dan ternyata beliau lakukan wasiatnya gurutta. Dan itu dia merasakan betul. Jadi itu makanja ku monrinna loro. Iya. Tapi makkedai la ba apa Ustaz, tepak baine si bapakna. Iya, jadi botting paru ini parengerang. Insya Allah. Jadi membaca la haula, terutama engka tu tau tidak cukup spermanya. Dalam dunia medis itu spermanya tidak cukup. Karena encer, makanya disuruh membaca ini 100 kali dua-duanya. Insya Allah itu dicukupkan oleh Allah, dikuatkan. Makanya dibaca haukalah. Sebenarnya ya la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim itu bisa mengobati 100 macam penyakit. Jadi makanja yala sikkiri iyaro sesso. Termasuk penyakit batin. Nengka tau toli maselang, suro baca iyaro. Kemudian yang kedua, amalanna engka to sahabatna Nabitta makkutana, makkeda mettani puraku botting na degaga wijakku. Makkeda Nabitta, iyako Jumai, sappako pitu tau kasiasi, musidakkaiwi. Iyako kui kitab I'anatut Talibin, nasuroi massidakka dengan dua unsur sedekah. Jadi massidekka anre sibawa dui. Misalna makkibuaki nasi kota, tataridi 5.000 atau 10.000. Talengngi tau kasiasie, nappa tasuro millau doangengngi ko Jumai. Tapi yako puraki massempajang Juma, rewaki lao bolata massempajang sunna hajja dua rakaat, nappaki millau doang to. Makkeda Nabitta, maka Allah akan pasti mengabulkan doanya. Nasaba magai, pitu tau kasiasi millau doang naseng Nabitta, pappada narekko 40 tau panrita millau doang. Nah, itu jadi, itu di hari Jumat. Jadi ko engka tau, tapi sitongenna tannia bawang tau melo punnai wija-wija, iya ko engka hajatta, engka lasatta, engka masalata, iyanaro tapake, nasaba tujuannya ro gagae bukan untuk keturunan, tapi untuk mustajabanya doa. Cuma kebetulan iyaro tau makkutana tau demi gaga anakna. Sehingga makkeda Nabitta, sappako pitu tau kasiasi, musidakkaiwi ko Jumai. Makkomiro haddese'na, musuroi millau doangekko. Tapi ya kokkui kitab I'anatut Talibin, nasuroi massidekka dengan dua unsur sedekah, makanan dan berupa uang. Nah, makkiro. Jadi itu yang membedakan. Tapi bisa dilakukan. Kemudian yang ketiga, engka to. Tapi ko mega makkeda te tau manang, biasa tu makkeda tau manang dega wijanna, tasuroi pattima wae bosi matu ko uleng eppa, bulan Naisan. Macawe ni, uleng pemero, natuju Ramalang. Suroi pattima langsung wae pole langi'e, de nawedding pole ko cappa'na pangatae. Kemudian bacakan suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, dan ayat kursi. Masing-masing 70 kali. Kemudian suruh minum selama 7 hari, setiap pagi dan sore. Iya ko tau de memang to gaga wijanna tu, itakdirkan ko Puang Allah Ta'ala de gaga wijanna, pasti mannippi naita alena riwa anak-anak napatedeng. Tapi narekko mannippi napole anak aroane, iyanatu nakkeda guru, tasuroi sappa anak aroane napiarai, nappa yale keturunan. Yako mannippi mita anak makkunrai, suruh cari anak perempuan napiarai, nappa yale keturunan. Jaji tiga isyarat. Ina riaseng air Al-Quran. Makkeda Nabitta, ketika engkau berobat dengan air Al-Quran dan tidak sembuh, maka tidak ada tabib yang bisa menyembuhkan. Jadi iyana wae bosie mupake mabbura na de nasau lasammu, de tu gaga dottoro mulle pasau. Itu wasiatnya Rasulullah. Jadi itu air hujan di bulan 4, namanya air Al-Quran. Jadi iyamiro pasangangi itu untuk bukan hanya pengantin baru, tapi juga untuk pengantin lama. Kemudian, tadi siapa nih, Bu? Oh, ini tadi 10 siti. Kemudian, saya juga wasiatkan. Makkeda untuk pengantin wanita, perbanyaklah berdoa. Engka pa onrong dalam 24 jam itu makanja yonroi millau doa. Nomoro siddi yolona loro, makanja ladde. Jadi ketika sudah masuk waktu duhur, sebelum massempajang loro masukna. Jadi napura nabballoro tauwe, bas sholat duhur, di situ banyak meminta. Nasaba makanya Nabitta dalam hadis Imam Bukhari, di situ pintu langit dibuka oleh Allah. Jadi, iya idi ko meki millau doa, iyanatu ampai Nabitta massempajang sunna patanrakang yolona loro. Engka riwayat rampe makkeda de natarita hayya, de na dua rakaat ci dibere sallang. Satu kali salam saja dengan empat rakaat. Jadi, ero Nabitta najama iyaro nappa millau doang. Makkeda Nabitta ketika ditanya, makkeda Nabitta, "Lau pakkeguna iyaro wettue nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, dan siapa yang berdoa maka itu akan diijabah oleh Allah." Jadi yolona purapi balloro tauwe. Itu malampe-lampe wettunna. Jadi gunakan itu berdoa. Kemudian yang kedua, iya ko melo ilabu matanna essoe, menre ni tu malaika'e, okki tu makanja to. Saya wasiatkan satu. Satu, satu, satu. Satu. Satu, satu, satu. Satu. Nasuro nak satu. Tallu nini e? Satu. Nasuro nak kapang pajai. Kemudian yang kedua, satu. Satu. Satu, dua. Tes, satu, satu, satu. Tes. Satu. Yang kedua, ini penting sekali. Ya, ko melo ilabu matanna esso. Macellani sekitar 7 menit. Engka eppa surana, jangan tinggalkan. Ya moro batti ngerang. Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko degaga paddoangeng dalle tulle pigau'i selama 24 jam, iya bawang nappa tabaca. Jadi wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ibaca narekko melo ilabu matanna esso. Narampei dua tellu pesenna atau panritata berdasarkan hadis Nabi. Siapa yang membaca empat surah ini sebelum matahari tenggelam, maka Allah akan menjamin rezekinya. Laijami dalle'na iyatu tauwe itu seperti air hujan yang tidak pernah terputus. Jadi, iya ko meki ipannennungeng dalle, tamalomo dalle'e, iya moro tabaca eppae. Namu iya mero. Namu iya mero eppae, surah ko degaga tapala lianna, degaga taamalkan lianna, itu saja yang empat. Jadi, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Iya ko iyaro eppa ibaca nappa labu matanna essoe natama mangaribi, insya Allah. Itu berkahnya luar biasa. Kemudian yang terakhir, saya juga wasiatkan, makkokkoe ndi, engka tu ji dampingiki. Setiap orang yang sudah akad nikah, itu iblis mengutus jin, Dassin dan Dassimah. Itu gangguki matteru matu. Makanya Rasulullah menganjurkan setiap masuk ke dalam kamar ucapkan salam. Aja mo tallupaiwi mabbere selleng ko tamaki kamara. Aja takkeda engka tau degaga tau, pokoknya setiap masuk ucapkan salam supaya jin itu keluar. Nasaba iyami tu ganggui tauwe na maderri mappangewang. Jadi setiap wanita dan laki-laki setiap masuk ke dalam kamar, ya ko tamaki kamara bere selleng supaya jin ini keluar, aja nagangguki. Kemudian, iya tosi ko tamaki bolata, abbere sellengi, nappa tabbere sellengi ise'na bolata. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum," narekko engka ko tama ri lalenna bolamu, maka salami dirimu. Jadi makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa tabaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Supaya iyaro malaika pammasewe de nasalai bolae, tapi jin yang ada di dalam rumah itu akan keluar. Iya ko iyatu nabaca tauwe, tenang tu monroi bolana. Tenang. Walaupun dalam ilmu hikmah itu banyak larangan-larangan. Pada ko kitab Imam Sarnuji, de nawedding maserring okko bolae ko wenni, karena itu mengusir malaikat rahmat, de nawedding ipalopa monro wae, bempae, nasaba nakunrui dalle. De nawedding ibukka jendela sampai tenggelamnya matahari, nasaba natamai ji bola. Aja nigattu pakeangi saliweng bola mabbenni, karena itu tempati jin. Tekkuni itu biasa tau nangka mapeddi arona langsung mati, itu jin pakaian. Kemudian natatui itaro roppo, aja nawenni to makkabbe roppo, tapi buang sampah itu sebelum masuk waktu asar supaya jin tidak tinggal di tempat itu. Jadi itu biasa mega tau masussu pa monro bolana, menerima gampang mappangewang karena terlalu banyak sampah, mabele barakka, terutama itu mabbenni roppo ko bolana, jangan. Ina tu ampe biasa tomatoatta riolo makkeda, iya ko engka penne monro ku yolona onrong ko bempae, purai manre de nabissai pennena, maka lihat rezekinya akan susah. Itu disebut Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. 21 lawai dalle, termasuk yallulluka waju ipakewe, aja lalo. Engka wajutta melo tasessa, tallullukangngi, makkeda memi sessa ko bajai, pura iyaro ipake, aja lalo. De nulle madecengnge tau ko iyatu napake, menurut pesan Imam Sarnuji. Makanya saya wasiatkan tetap diikuti itu. Makkedami itu tomatoatta riolo pemmali, bettuanganna iya ko mupigau'i napangaruhi dalle'mu, tapi de mumadosa. Makanya pamali adalah sesuatu yang tidak boleh karena bukan larangan syarak, tapi dia adalah larangan karena dia bisa mengurangi rezeki. Makkiro. Saya kira ini penting saya wasiatkan bukan hanya kepada kami, tapi juga kepada seluruh tamu undangan. Sekali lagi saya minta mohon didoakan, tillau doangengngi anakta aja tasalai onrota tudang narekko kita tidak mendoakan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.